I to jest ta perspektywa wspólnoty całego domu. To nie jest sprawa samych marynarzy i ich rodzin, żeglarzy czy rybaków i ich rodzin. Każda taka śmierć przedwczesna dotyka też i cały naród, cały polski dom, całą ojczyznę. Wszyscy w tym jakoś uczestniczą. Jedni bardzo praktycznie i konkretnie, inni trochę z pretensją do Pana Boga, a Jezus chce, byśmy zmienili perspektywę. Aby złożyć hołd tym wszystkim, którzy zaginęli i oddali swe życie na morzu. Dzisiejsza podniosła uroczystość skłania nas do zadumy nad odpływem czasu. Jest okazją do podsumowania wielkiego wysiłku polskiego marynarza w walkach o odzyskanie niepodległości Polski. Zaszczyceni obecnością uczestników morskich wydarzeń, świadomi odpowiedzialności za przyszłość naszego kraju, stajemy tu na piaszczystej plaży, aby spełnić moralny dług wdzięczności i uczcić pamięć o tych, którzy poświęcili największą wartość, swoje życie. Moje po Bogu otuchę, o gwiazdo morska, o święta dziewico, nadziei mojej, niebieska kotwico. Ciebie na pomoc błędny żeglarz wzywa. Spojrzyj, po jakim strasznym morzu pływa. Jedni rozbici na dnie morskim giną, drudzy do ciebie po ratunek płyną. Prośmy Wszechmogącego Boga za wszystkich, których zabrało na morze i ocean.